Pemirsa, dua pemuda di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat tewas setelah menggelar pesta miras oplosan. Ya, korban meninggal di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Soekarjo dan dimakamkan pada Senin malam. Dua pemuda warga kampung Sukasirna, Purbaratu, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat tewas setelah menenggak minuman keras oplosan bersama 3 rekan lainnya. Korban bersama rekan lainnya sebelumnya mencampur alkohol dengan kadar 90% dengan sirup dan obat batuk. Selain dua pemuda korban, 3 rekan korban kritis dan menjalani perawatan di rumah sakit. Pesta miras oleh korban bersama rekannya ini berlangsung pada hari Jumat sore di tempat kerja korban. Nah, kemudian dicampur dengan air, diminum, dibawa ke tempat kerjanya si pupungnya. Nah itu, kemudian diminum bersama di situ. Oh, itu hari apa Pak minumnya Pak? Halo? Hari apa itu minumnya? Minum hari Jumat. Jumat sore. Pak, bisa menyebabkan sampai meninggal dunia itu gimana Pak? Kami belum cek ke rumah sakit apa yang menyebabkannya. Keluarga korban tidak menyangka anaknya meninggal secara tragis karena miras oplosan. Korban telah dimakamkan tak jauh dari kediaman rumah di kampung Sukasirna, Purbaratu, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat. Kasus miras oplosan ini ditangani oleh Polsek Ciberem, Tasikmalaya, Jawa Barat. Dari Tasikmalaya, Jawa Barat, Asep Juharyono, iNews melaporkan.